Sraith Pictiúr Eabhrac. Cuairt Aintín in Eabhrac. Ihe bhhain bhí mé héan agus mo wami ag fécinn sér chláir an crancúr náisiúnta. Níor chreid mami cad a tháinig sí. Bhí na Eabhraca le geici. Thocraí sí ar scairte chur ar a dearafar Aintín úna atá na cónaí ag geart lear na Ceathrach in Eabhrac. Bhí ahas an dóin ar úna gur bhain mami an tarigid. Cad a dhéanamid leis an airgid ar sa mami liom. An tarigid a thuirt de thrócara, teach nua cheannach, dul ar cuairt heagúna. Thocramuid dul ar cuairt heag Aintín úna America. Badón lá tháinig muidí. Thuaimid ar réitil an Aer Lingus agus hurlingmuid in Airport JFK. Bhí luachar ar Aintín úna muide eicáil. Bhí áras an galanta ag Aintín úna I lár Manhattan. Dul bhí úna béile blasta fan ar gunne. An sin thóg sí muid amach chun raircan na Ceathracha eicáil. An lá dar gionn thuaimid thart ar na raircan na móra, an Stoc Wallerton, Láthair ní a héintéig agus go dtí na siopaí freisin. Hatan an siopadrocht go mór linn, bhí lád an scaith agin lena chéile.